Emirate Tolentino. Special intention, EIF Downey Hospital, ER staff. Speedy recovery, Brandon Ozawa, Liam Munichi, Mario Supan, Bel Trinidad, Lamberto Santos, Candelaria Aguila, at Anselmo Kayanan. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Domingo Junior, Lamberto, Remio, Santos Junior, Rosario, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Lucas, Consuelo, Leonor, Renato, Rose, Librado at Aleli.
Pakiabetang puking dalita pamuklat. Puriyaning Diyos, yung sibuling sablang kalan. Puriyaning Diyos, sikong sablang melalang kiyatu. Puriyaning Diyos, sikong sablang karing banwa. Puriyaning Ipa, Anak at Espiritu Santo. At kayong manugnagan, pusaning labuan. Manibagan, dalit ning tulaking miglalang. King mingabus, dalita lang kapupusan. Luwiting sablang bansat, dalit ning taong alang patna. Kinigining impampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabi kekahingan, At kekan temurin, maya payabak kekahingan po, maya payabak po among. at piyesta na po ng kasiping tangbale, ang Santa Ana, piyesta na pong ini, ring pengari, ng Indong Birhen Maria, din kekatang apo, San Joaquin, ang po'y Santa Ana. Nyapat ang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, sisyan talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, anyaran pa aming lunas na at kapatawaran ng Diyos. Ikang gagawang pikabalwan, karing taong mitmong kabanalan, Ginoo Pakalulu. Ginoo pakalulu. Igang pepakit at peparandam karing alagad mo, ketang pagnasandang akit at dandaman, dimbantog ataw, Kristo Pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang ginawang ari, kapinanman, king metong karing palipi ng David, Ginoo Pakalulu. Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, king pangapatawa daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. O Diyos, ingkay kaming pipumpunan, pigkalob mo kari San Joaquin at Santa Ana, ing prebeliyong maging pengari ng Maria, ingin duning anak mong may katawan tao. Mananasanang ding karelang panalangin, sa upanda kaming magkamit, king kaligtasan, ape ka pengako mo, king kekang balayan. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng Banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, King Exodo. Kinulda siya at meko king bundok i Moises. Darala na la, ringadwang tapyas abato, nung nula makasulat misusumangid ding kautusan. Gewa na la mismo ning Diyos, deting tapyas bato. Yo ing sinulat, king makasulat kareti, at midukit la. Inyang damdaman ng Josue, ingingera ding taong kukulyo, sinabi na kang Moises, bala mo ating labanan king kampo. Dapot nga ng Moises, kulisak ning tagumpe ing kanakong daramdaman, o tagulele ning pangasambot. King panamdaman ko,
balamu kantanening kasayahan. Inyang ikwaran ng milapit king kampo, ikit neng Moises ing gintong torong baka at ding tawong teterak. Mikas buya king muana, bela bagnala king lele ning bundok, ding adwang tapyas at may nga balbala. Kinwane ing gintong torong baka, agewara, at linaso ne iti kingapi. Kaybot, pindurog ne, ang gaking meging mapino yang mapino, at sakana sinambit iti, sinamot iti king danum. Pepainom na iti karing memalen na ning Israel. Kaybot, inarapan ning Moises ya Aaron, at kitang nakeya. Nano inggewara kaya karing tawong deti. Bakit sinubo mula king antikaniting mabayat apami kasala? Nga nang mekibat Aaron, kasana mimimwa ka na ako. Ika mismo, balo mo, king makayungyong la king marawak ding tawong deti. Sinabi ra ka na ako, tamula balo nung nano na ing malyari kang Moises, amilwal kaya katamo, ibat king Ehipto. Inya, maya pa ing gawa kang Diyos, amani muna kaya katamo. Inya, inawad ko naman karela, ing idaladala ka na ako, ring alahas dang ginto. Detang sablang atin likas dala, at binyera lakanako. Linaso ko lareti king api, at ing lintoya, ing torong bakang yan. Kabukasan nga ng Moises karing tao, tutong maragul ing depatan yung pamikasala. Dapot, ngeni mukyat kong pasibayo king bundok, at makikit king Gino. Mekad, apakisabi kong mayap keya, ing patawara na, ing kasalanan niyo. Inya beli ka ning Moises ing Gino, at nga na keya. Di napat lang tutong maragul apami kasala, ring tawong deti. Ginawa lang meto nga Diyos, king ginto, at sakare simban. Ipakisabi ko sanang mayap kaya kayo, ing patawaran nyo na, ing pamikasala ra. Nung malyari, masanting pa, ing buran nyo ne, ing lagyu ko, king librong pisulatan nyo, karing lagyura, ding memalenyo. Dapot nga nang mekibat ning Gino, ding buran ko lagyo, king libro ko, ila ring taong mi kasala ka na ako. Sulong, magbalik na ka, at panimunan mo na la, ring taong papunta, ketang lugal as sinabi ko kaya ka. Tandanan mo, inganghel ko, ing mamantabi kaya kayo. Dapot, kingaldo a buri ko lang parusan ko la, uli na ning depat dang kasalanan. Amano ning Gino. Salamat king Diyos. Pasalamatan niya ing Gino, uling mayapya. Pasalamatan niya ing Gino, uling mayapya. Karin king Horeb, ginawa lang metong abiserong baka, at iti larawan apindayan niya, ing karelang simban. Pekilibere ing Diyos ang mayupaya, king larawan ning baka, adikot ing kakanana. Pasalamatan niya ing Gino, uling mayapya. Keling one day ing Diyos, amigligtas karela, kapamila tanding mayupaya ng dapat karin Ehipto. Tune makapagmulala ing depat na king bansang ita, at king dayat malat ding timbu, makapainggulot ing pepasari na. Pasalamatan niya ing Gino, uling mayapya. Binalak na ing pamatenala, dapot Moises at alasuyo na, tinalakadya ban mamilatan para karela, at belawos ning Diyos, itang karelang buring ipagpa. Pasalamatan niya ing Gino, uling mayapya. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Mataku kaya kalang ibuklat, ban kakulang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kaya kang kautusan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Aliwanin naman, ing talimhagang salita ng Jesus karela, nga na. Ing kayarian na ning Diyos, kawangis na ning meto nga butol mustasang delana ning meto nga tao, at tenam na king kayang mulahan. Pe kamalatiyang dili, kaning sablang butol tanaman. Dapat pa manubo na. Ya ing pe kamaragol dili, karing sablang gule. Maging metong yang dutong, inya makapanyalala ring ayop, karing sangana. Salita na lang metong pangtalim, haga nga na, ing kayarian na ning Diyos. Kawangis na ning lebadurang sinamot na ning metong ababay, kingatlong gata nga arena, banang papagalsan ing masa. Salita ng Yesus, iting sabla, karing tao, king kapamilatan daring talimhaga. King katunayan, ay abitasang migsalita karela, nunemo king kapamilatan daring talimhaga. Makanya ning depatana, ban matupad, itang ulaning propeta. Magsalita ko karela, kapamilatan daring talimhaga. Sabihan ko la karela, ring bage, milihim, ibat pa, king pangalalang ning yato. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makiramdam tamo po king humilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po amo. Makikipamista po ba kayo sa Santa Ana? Sinong devotas ni na San Joaquin at Santa Ana. Pero ano pa rin po ngayon, hanggang ngayon kailangan ingat na ingat pa tayo, lalo na patuloy na nag-iiba. Parang naputol-putol yata itong virus, si COVID, nag-mutate, walang tigil sa pag-mutate. Noon ang kinatatakutan lang po natin lalo na pag ganyang maulan yung dengue. At, pag tag-ulan lang, pag hindi na tag-ulan, okay na. Lilinisin na natin yung mga bahay, yung mga container na nasa labas, na wag ayaang manatili yung tubig, ganyan. Kasi nakakamatay ang dengue. Hindi ko nga po makalimutan ng sinabi noon kasi isa sa mga pari noon na dengue, si Among Chris Kadyang. Mga 90s pa to Hindi ko makalimutan ang sinabi niya. Sabi niya, kung tutuusin, sabi niya, nakapakaliit lang ng lamok. Napakaliit lang ng lamok. Kumpara sa laki nating mga tao. Pero kaya niyang patayin ang isang tao. Napakaliit ng lamok, pero kaya tayong patayin tayong mga tao. Sabi. Small but terrible, sabi. Ang lamok. Pero mayroon pa palang gagrabe kaysa sa lamok. Alis ang lamok nakikita Maliit, pero nakikita. Pero yung virus, sa liit niya, hindi natin nakikita. Pero mas maliit ang COVID-19 ng virus, pero mas matindi kaysa sa lamok. Kasi ngayon, ilang milyon na sa buong mundo ang tinamaan ng COVID-19.
At ilan na sa mga Pilipino ang tinamaan. Milyon na rin tayo. At ilan na yung ilang libo na yung namatay. At patuloy pang tinatamaan o na-infect, nahahawa nitong COVID-19. At hanggang ngayon ito, kinatatakutan natin. Very small, but so terrible, very terrible. Kaya hindi natin pwedeng maliitin yung mga liliit. Maliit man, nakakapuwing at nakakamatay. Parang ganito po yung punto ng Panginoon sa ating Ebanghelyo. Yung tungkol sa binhi, pinakamaliit man. Pero pag yan ibinaon ng isang tao sa lupa, lalakit lalaki, magsasanga at pamamahayan ng mga ibon. Pwede natin palitan yung binhi sa kabutihan. Maliit man ang kabutihan, pero pag yan ay naitanim, maraming nagagawa at maraming sisilong, maraming makikinabang. Pwede rin pong yung binhi yan pananampalataya. Tulad lang ng lamok o kaya tulad ng virus, maliit man yan. Pero kayang baguhin ang marami. Kayang patatagin ang marami. At kayang inspire, i-motivate ang marami dahil lang sa pananampalataya. Sa araw pong ito ito ating ginugunita ang mga magulang ng ating mahal na Birhen, si San Joaquin at Santa Ana. Though wala naman po sa Bible. So mayroon nandun sa ibang mga kasulatan. Kasi pero mo naman po sa Bible, marami pang mga kasulatan na hindi lang isinama dito sa mga canonical books, mga sinama sa tinatawag nating Bible. At doon nakuha ang istorya tungkol kina San Joaquin at Santa Ana, mga magulang na mahal na Birhen. Kung tignan natin, mga nobodies itong mga tao. At ang ipinanganak nila, sinilang nila sa kanilang relasyon, maliit lang na tao. Isa lang sa maraming tao sa mundo, si Maria. Pero ang laki ng nagawa, ang laki ng ibinunga ng pagkasilang ng mahal na Birhen. Kasi sa kanya, ipinanganak ang manunubos, ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. At tayo rin po, sana makita natin, baka yung mga anak nyo na pinapanganak nyo, baka ngayon, sino lang bubit lang, pero ngayon ang daming natutulungan. Naging doktor, naging engineer, kung ano man ang naging buhay ngayon. Ang buhay ng tao, maliit man, pero yung the goodness and the contribution, the things that he or she can offer to the world can multiply. Ito ang pinupunto ng Panginoon ngayon. Kung paano yung mga maliliit na sakit, grabeng pwedeng magawa sa buhay ng tao. Huwag nating kalimutan. Ganyan din ang kabutihan. At kaysa ang focus natin dito sa mga sakit na ito, sana ang i-focus natin yung maliliit nating kabutihan at kakayanan na pwedeng magpabago, hindi lang sa buhay natin, kundi sa buhay ng mundo. At sa panampong ito ng pandemya, na maraming nagse-self-pity at maraming mga nadidepress, sana makita muli ng tao ang kanyang kakayanan na kanyang ini-small, na kanyang minamaliit, na parang wala akong magagawa.
Wala. Isa lang ako. Huwag nating kalimutan. Small but terrible. Padadaig pa ba tayo sa mga lamok? Padadaig pa ba tayo sa virus? Higit na makapangyarihan ng tao nilikha ng Diyos kaysa sa lamok at sa virus. Kaya ito sana'y manumbalik ang ating tiwala sa ating sarili, sa ating kakayanan, sa mga God-given talents, kaya God-given charisms to each and every one of us. Diyan tayo huhugot ng lakas. At diyan tayo huhugot ng pwedeng makapagpabago ng ating sitwasyon ngayong pandemya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panating mga kailingan, tayong lahat na hinihimok ng Panginoon na magtiwala sa ating mga malilit na kayanan na kayang magpabago sa karamihan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ing espiritu ning kabyasnan, patnubayan ni sana ing kaya katang pakamala na papa, ring kaya katang obispo at pari, at ding sablang talatuki ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ing espiritu ning lugod, pisan meto ngano sa king kapayapan at king pamanggalang, king metong at metong, ding sablang tao keti king yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ing espiritu ning pamamatula, lunasa na sa ing kapagsubukan ding kalulu, ding masakit, at ding sablang daralan kasakitan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ing espiritu ning sikanan, di na nakatasa ng tetagan manatili, king pamanyapat mayap, king pamaglugod, at pamagtiwala king Diyos, at karing paratang tao, at gawan nakatasa ng matampang talapatutu kang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Uy, paming at subanwa, tiro mula at binayading puso ring apostol, kapamilataning kalam na ning espiritu ning anak mo. Kapamilatan na mo rin ning kalam ni ting espiritu, ipagkalub mo ing parati kesa ng may kakabyasnan. Ban mi bayo la ring puso mi, at parating ipagmaragol ing kaya kaming pangalagad ning anak mo, Yesu Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-operta lakad nala. Kanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingay.
Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, ki kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kakataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, tanggapan mo reting ayin bilang tanda ng lugod mi, at pagkaluban mo kesa ng dake, king kanuwanan na pengako mo, kang Abraham at din kayang palipi. Itiadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu, mantabi kay kayo, At kaya kang timurin, yat na yorem puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu, at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit, numang kaninoy pa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Kapamilatan na linub ka, king metong abayong kasunduan, king kekang balayan. Binalig ming tao king grasya ning magligtas ng misteryo ning pamanatbus. Pagkaluban ming dake king dibinong biye kapamilatan ning pamakisan metong nakang Kristo. At gawa ming talapagmana king kayang alanganggang ligaya. Tulinita kamberi sa blangkoro ring anghel karing banwa. Daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lu, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kadis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kadis, ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Naptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mo pa, ang kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ng biyating kalis, ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmubaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulog, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mo pa, ng Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yung lugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye lang angga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, akayong esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panawun, puryanda at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuryanda at parangalan, manggaman king alangangga.
Napaminto king amahan tala pangabos at mibog king bala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igpami ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo, datangke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo ke kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mangaya mo ke paisawol king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantianan ni kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at maghari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana, kapilan man kaya kayo. At keka timurin. Ito po may kakapatid, masaya tamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo ke kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap ke ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod uwat lingap, salamat king pagkamalmot pamalingan, salamat po, salamat po, para king diapit kalugod ke kami, pamangan mi aldo-aldo babimungan, tuknangan mi malan mi nanumaning kailangan mi, salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod uwat lingap, salamat king pagkamalmot pamalingan, salamat po, salamat po, para ka rin pengarimi at kapatat, kamag-anak at kasiping balik, luman kabayat ting bubuat, maging mayanan ting patpat, salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod uwat lingap, salamat king pagkamalmot pamalingan, salamat po,
Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwa na Birhen Maria. Kaya kayong Diyos, penibala na yung anak ng bugtong. Kaya kay Maria, binili na yung kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwa na San Jose, kaya kami mo naman. Ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami, king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kaming grasya. Pakalulo, ampon sikanan, pilubluban. At ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Horacio Emperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulo, ampon mapagmalasakit, ay igpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me ke kami, ing makaulo mong gamat. In takot miking sakit at kamatayan, anilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin nila ring pekapuming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na, iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan at king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila, riyatang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, riyatang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo. Magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Joaquin at Santa Ana, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo.
Oy, paming malugod, ing anak mo, may bait siyang anting meto nga tao, baning tao malyaring may bait pa si bayo keka. Samantalang pakanan mo kami, king tinapening biye, bukod mong may babye ka rin kekang anak, katman mo kaya sana king espiritu, aking kapamilatana, maging anak mo kami. Iti adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. umeta na ngayon, luguran tayong Diyos, at ang kaparatamong tao. Salamat King Dios. At pag nakapo pala bukas, agad pa na po niya pa yung misa ta bukas. Okay, so dakal po salamat, maya po oras kaya kaingan, magandang araw, maraming salamat. Hapon po yung misa natin bukas, 5:30 p.m. Iras na binilyagan, ipamikawan itangan, bendisyon ingas lawit numan, kay katayang babagalan. Amanu pagkamalan, amanu bagay kasalan, busaling karalumduman, yaring katang mariwala. Mayap at magrasyang oras kay kainan po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal na po ring sasengsing kaya katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko kabiyayan o kapanintunan ng man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit no king COVID-19. Ding aliwa baka mainit na lo. At mabubuysit uling nila makalwalwal. Panalangin ko pin po yung sana akabisan tayo ng pare-pareho yung negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo kaya bing pisamban ka ring mituran financially kaniting pandemic at pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo kinging parokya tamo kabilang niya kareting mituran kareta pong first 9 months ko kaya king parokya waling bintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanom, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat ang tustusan. Siyempre po may bawas na rin sa simba at may lako tamo rentals, kareng king hall, ang po pa king mortuary. Nya makanyan pong nanapin may langining kay katang kabaning tipan. Uli na niti, then pong beko kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamihan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo.
At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskanyang code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod ganaka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, among aring sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu,